Akhir-akhir ini tersebar atau diviralkan tentang ajaran martabat 7. Boleh tak Ustaz beri sedikit pencerahan? Hadirin dan hadirat, untuk menjawab ini memerlukan pembahasan yang panjang. Cuma Ustaz berdasarkan waktu yang sangat terbatas, hanya ingin menjawab bahawa ajaran martabat 7 itu, dia adalah satu fahaman dalam akidah yang dipanggil dengan wahdatul wujud. Wahdatul wujud maknanya fahaman yang mendakwa kita ni bersatu dengan Allah. Wahdatul wujud, wujud yang satu. Kita dengan Allah bersatu. Fahaman ini sebenarnya fahaman sesat. Fahaman sesat. Yang dimula oleh Ibnu Arabi. Fahaman wahdatul wujud. Dia berkait rapat dengan fahaman Nur Muhammad. Dan sebenarnya fahaman itu adalah fahaman Syiah Ismailiyah. Cukuplah Ustaz beri isyarat itu. Bila ada tarikat-tarikat, biasanya ini tarikat-tarikat atau tasawuf-tasawuf yang sesat, ajaran tersebut adalah ajaran sesat. Oleh sebab itu tidak heran kalau kerajaan Malaysia mengharamkan ajaran ini, yang akhir-akhir ini mula ingin dihidupkan kembali oleh orang-orang tertentu. Itu jawaban Ustaz. Yang kedua, Pak Ustaz, jika kita berdoa, siapakah yang patut kita dahulukan? Doa untuk diri kita, kemudian disusuli dengan ibu bapa ke, atau isteri ke, atau anak-anak? Menurut pandangan Ustaz, berdasarkan dalil yang Ustaz ambil kesimpulannya, bila berdoa, hendaklah untuk diri dulu. Kemudian baru ibu bapa, kemudian barulah pasangan, isteri atau suami, kemudian anak cucu, zuriat. Diri dulu. Baru ibu bapa, baru pasangan, baru zuriat. Menurut pandangan Ustaz, itu urutannya. Bila ditanya dalil, Pak Ustaz, kesimpulan tersebut, apa dalilnya? Lihat ayat 6 surat At-Tahrim. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Hei orang-orang yang beriman, peliharalah dirimu dan ahli keluargamu daripada azab api neraka. Allah suruh dirimu dulu, baru ahli keluargamu. Nah, ahli keluargamu, siapa yang kita perlu utamakan? Ibu bapa dulu, barulah pasangan, barulah zuriat. Itu sebabnya Ustaz setiap mengakhiri ceramah dengan doa, barangkali jamaah dapat atau masih segar dalam ingatan. Mengapa Ustaz katakan Allahumma firli?
Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Itu kalau jamak. Kalau sendiri, Rabbil firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ya Allah, ampunkanlah dosaku dan ampunlah dosa kedua ibu bapakku. Berilah mereka rahmat-Mu sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Setelah diri ibu bapa. Ustaz juga selalu susuli dengan doa, Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayun. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan, maknanya anak cucu. Jadi ringkasnya, diri dulu, ibu bapa, pasangan, kemudian zuriat. Demikian jawaban Ustaz berserta dengan dalil-dalil dari Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir, Pak Ustaz, boleh saya dapatkan doa untuk pengantin lelaki selepas akad nikah? Begitu juga doa yang patut mereka baca ketika malam pertama. Hadirin dan hadirat, panjang kisahnya. Dan dengan takdir Allah, Ustaz dah buat buku ini. Buku ini Ustaz buat sudah lebih 10 tahun yang lalu. Belasan tahun yang lalu. Buku tentang perkahwinan menurut As-Sunnah. Di antara kandungannya doa yang patut dibaca oleh suami sambil memegang kepala istrinya yang baru selesai akad nikah. Beberapa doa yang baik diamalkan oleh suami istri. Pertama, doa pengantin untuk dirinya. Ada. Yang kedua, doa malam pertama. Ada. Dan doa sebelum jima bergaul suami istri juga ada. Bukunya kecil saja. Dia memuat lebih kurang 45 muka surat. Tapi cukup menyeluruh. Apa kewajiban suami terhadap istri, apa kewajiban istri terhadap suami. Termasuk doa-doa yang diminta. Hanya berapa ringgit saja. Sila pesan melalui Shopee. Topik bukunya perkahwinan menurut sunnah Nabi. Buku ini perlu dibaca. Bukan saja untuk pengantin baru, juga perlu dibaca oleh pengantin lama yang sudah lansia. Sebab banyak pengajaran yang dapat kita ambil dari buku kecil tersebut. Syukur Alhamdulillah, Ustaz tadi malam melihat pesanan dari jemaah dari sebuah negeri minta dikirim semua kitab-kitab yang Ustaz telah tulis sejak dari Al-Asma'ul Husna, termasuk tafsir Al-Quran, akidah, ke arah memahami Quran dan hadis, semua lebih kurang dekat 40 buku. Masya Allah. Insya Allah sangat berguna. Ustaz tidak pernah mengatakan buku Ustaz lah yang terbaik, no. Tapi cukuplah untuk membolehkan memiliki akidah yang benar, cara ibadat yang benar, akhlak yang mulia,
insya Allah. Milikilah buku-buku tersebut. Insya Allah sangat berguna. Kita akhiri dengan doa.